O le Spotlight Initiative o le polokalame faapaaga a le Iuni o Europa ma le Malo Aufaatasi mo le tafiese o sauaga e faasaga i tinā ma tamaitai ma fanau teine. Ua faaigoa o le Spotlight ia faapupula ma ogatotonu i atinae ma fatu o tagata Samoa le tāua o puipuiga mai sauaga. O faapotopotoga tumaoti ma tagata lautele o paaga tāua ia o le Spotlight, latou te taimua i le faalauiloa ma le uunaia o puipuiga mai sauaga i totonu o aiga, o nuu, ekalesia ma le atunuu atoa. Ma e amata i le faatalanoa ma faasoa i lenei mataupu ma le tatou tiute faifaatasi mo le puipuiga o tinā ma tamaitai ma fanau teine mai sauaga. O le faavae lava o puipuiga o le tatou aganuu faakerisiano, o le alofa faaaloalo, fetausiai, puipui. O auupega taua ia e foia ai le faafitauli. Lau Afioga President Alex, ia, se i fai ia sou manatu, le a ea le mafuaaga o sauaga? Ia ou te iloa e au ia, e pei e muamua mai lava ona o le vaivai, o le faavalevalea, o le lē malamalama, ae e mafua uma nei mea uma, o le pumoomoo le aoaoga i totonu o aiga, e le e vaivai le aoaoina i totonu o le aiga. Ia, ma o le isi vaega, ia, o le lē lelei lava o le siosiomaga o lo o faapena ona aoaoina ai ma soifua ane ai. O le, o le, o lo o faamautuina, o lo o tupu pea le sauaina o tinā ma tamaitai ma fanau teine. E le fesiligia lea vaega, ia, i le televave ai foi o fesootaiga faatekonolosi i nei vaitaimi ma fesootaiga i luga o le Facebook ma tulaga faapena. Ia, ua i ai foi le sauaina o mafaufau, o lagona, ua o tatou matauina i luga o upega tafailagi, ua feaveai solo, pei ua sili atu le mamafa o nei sauaina i upu ma faamatalaga o lo o feaveai i luga o nei upega tafailagi. Faatusatusa atu foi i faamatalaga o faaupuga ma aga o lo o tatou matauina pea ma tapue e ala i ala ia faasalalau i le sauaina pea o tinā ma tamaitai. Ia faapena foi le tatou ituaiga o lo o sauaina pea, ia ae o lo o tatou popoto lava e teuteu le sauaina o tatou ituaiga tagata i, e a, e sao au a, ai. Sao lelei. Sao lelei. A o a ni auala o puipuiga e mafai ai ona taofia ma tafiesea sauaga? Atonu o se tasi o auala e mafai ona o tatou taumafai e faaitiitia ai ma ia puipuiga i sauaina o tinā ma tamaitai ma fanau teine, o le faatalatalanoaina, amata mai totonu o tatou aiga, amata mai i le va o le tinā ma le tamā, o le uso, ia aemaise foi le tatou foi ituaiga tagata o faafafine. Tele a tatou uo teine, tele e mafai ona faasoa mai ai. Ua i ai foi ni a tatou uo teine ua fai a latou fanau ma tulaga faapea, e mafai ona faasoa ma o tatou talatalanoa ai. O se tasi foi o auala, o le faalauiloa, tatou galuega faalauiloa o lo o i ai i le taimi nei. Ua leva ona tapisa e le tatou faalapotopotoga le taumafai e faaitiitia le sauaina o tinā ma tamaitai ma fanau teine i totonu o aiga ma tulaga faapea ua tapisa i le tatou atunuu. Ice, ia ua o sui o faatama. Ia o ala ni auala e puipuia ai ma suia ai nei mea o sauaga. Le suiga o amioga o se mea pito sili ona aoga i le tagata soifua e tatau ona galue agai i ai lona mafaufau. Ma ia au ma lou iloa i ai, e le tatau ona lotea fua e le isi tagata soifua le aia e ola ai le isi tagata soifua i le ituaiga tagata o lo o ola ai. So, e agai i mea ia o sauaga ma mea faapena, o le mea foi lena e ala ai ona tulai mai faafitauli faapea i le va o tinā ma tamaitai. Ia, o le mea lava lea o le aia fua ma le fai fua, e oo foi i mea tau mafutaga, pei o le tulaga lea e tatau foi lava ona i ai. Tatau lava ona iloa le vatapuia le isi i le isi. Ia Anse, afai la lea Na sauāiga a'u, o fea la ou te alu ai? O ai ou te sulu i ai? O le fesoasoani o lo o faapea ona available i inei Samoa. Mea muamua lava a, faasoa. O lou ia talitonuga i ai, o le fesoasoani pito sili na ona taua, o lau faasoa le sio uso a tagata. Ae faalogo atu o loo sauāiga oe, tele mea o lo o avanoa o lo o i ai faapotopotoga e te alu agai i ai. Ae le faapea e faalogo atu ai sauāiga, ae nofonofo ai la i le faavavau faimigoi. Leai, ua au tausaga le faiga o nei galuega faapea. Ona o le a? O le vaai i tinā ma tamaitai, e le gata foi i lea, o uso a faafafine. A faapea e te mā, ma e fefe e te alu e te tautala e sue le mea o lo o e fesoasoani. O talitonu au ia o lo o i ai ia sau uo e pito sili ona close ia te oe, fele ori, fele gigi, ia o le tagata tonu lena e te faasoa agai i ai. Fai i ai, a mea o oe, sauāiga oe i lau boyfriend, sauāiga oe i lou toalua, sauāiga oe i lou tamā ma lou tinā. O mea uma na, e le gata foi i lena, e sauāiga e oe oe. So, e i ai ia fesoasoani e ono faaaoga e te alu agai i ai. Ooh, powerful. O le a la sou iloa? O le a le fesootaiga o le siva ma le pese ma auala o puipuiga? O le fesootaiga lava ia o lou ia iloa i le pese, siva, ae le gata foi i lea o le faalauiloa o lo o taumafai atu i ai. O le pese o lo o afifi mai ai feau taua pei o le alofa, o la tatou aganuu. Aua a leai le alofa, e le mafai ona faatino ia le va fenofoai o le tasi tagata i le tasi tagata. Aua e amata mai totonu o tatou aiga, a masofa le va i totonu o tatou aiga, o i e mafua mai ai le sauaina tinā, fanau, ae le gata foi i lea, o le faafafine. Sesega Bird, faafefea la ona faamuta le tuufaasolo faauigatupulaga o sauaga? Talitonu o faafafine malosi le mafuli, taumafai e pipii i le Atua, faalatalata i matua, aemaise o tatou tinā. E mai ai fautuaga lelei, ia tatou avea i tatou ma faataitaiga i totonu o tatou nuu, afioaga ma ekalesia. Pei ona fai mai le upu, o le ala i le pule o le tautua. A tatou tautua, tatou te pule, tatou te maua foi le taui mai le lagi, pito sili ona tausinio ai tupulaga lalovaoa. Samoa, ou te alofa iā te oe, e mitamita lou agaga iā te oe. O loo i o tālima le tali ma le fofō e tafi ese ai sauaga i totonu o si o tatou atunuu pele. Ila. It's a